Today is the 21st of March 2021. We're going to start our Dhammatalk. This Dhammatalk is a continuation for the last Dhammatalk, which already been held on the 21st of February 2021. Before we start our Dhammatalk, let's ask together, asking for Tisarana and Pancasila, the precept. Us recited together. Okasa ahang bhante samsara vatta dukhato mojanataya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang Tetame Bhante Dutiyampi Ahang Bhante Samsara Vatta Dukhato Mojanataya Tisaranena Saha Pancasilang Dhammang yajami anugahang katwa silang tetame bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukhato mojanataya tisaranena saha Pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang tetame bhante Yamahang vadami dan vadita ama bhante. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. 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 Buddhang Buddham saranam saranami sangham saranam gacchami dutiyampi buddham saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami. sarana kamanang paribonang ama bhante. Panatipata Veramani Sikkhapadam Samadhiyāmadana Veramani Sikkhapadam Samadhiyāmi Kamesu Miccācara
Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Sura meraya majja Majjapamatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Abhamadena Sambhadita. Hante sadhu. How important is it to practice Satipatthana Vipassana Meditation Part 4 as a continuation from the last Dhammatalk on February 21, 2021. Today, on March 21, 2021, I am going to continue to explain the importance of practicing Satipatthana Vipassana Meditation based on the writings of the Venerable Mahāsi Sayadaw. Satipatthana Vipassana Diyago Athopu Palau Yeji Badale Apainli 2021 February 21 ရက်နေ့ကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့အဆက်အနေနဲ့ဒီနေ့2021 March 21 ရက်မှာမဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရေးသားခဲ့တာတွေအပေါ်အခြေခံပြီးဒီပဋ္ဌာန်ဝိပဿနာတရားအားထုတ်ဖို့အရေးကြီးပုံကိုဆက်လက်ရှင်းပြပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahāsi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. ဒီချိန်မှာမဟာစီဆရာတော်ကြီးရဲ့အထူးမှတ်စရာနောက်ထပ်စကား 3 ခုကိုလည်းမျှဝေပေးလိုပါတယ်အဲ့ဒီစကားတွေကသင်ရဲ့တရားအားထုတ်မှုမှာကျေးဇူးများလိမ့်မယ်လို့ယူဆပါတယ် Number 1, practice Satipatthana Vipassana Meditation now. If one practices now, one gains the benefits right now. အခုတတိပဋ္ဌာန်ဝိပဿနာကမ္မထံကိုကျင့်ပါတဲ့အခုကျင့်လို့ရှိရင်အခုပဲအကျိုးရမယ်တဲ့ Number 2, there are many people having been abandoned by doctors saying there is no longer any treatment left. There is only death. Who have recovered even from these serious diseases when they practice meditation. တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆေးဆရာတွေကပျောက်ကင်းအောင်မကုနိုင်တော့ဘူးသေဖို့သာရှိတော့တယ်ဆိုတဲ့အနေဖြင့်စွန့်လွတ်ထားတဲ့ယောဂတွေတောင်ဝိပဿနာရှုနေရင်ပျောက်သွားဘူးတာတွေတော်တော်များများရှိပါတယ် Number 3, whatever objects that arise that are not included in bodily actions, mental activity, or feelings are called Dhamma objects. ကိုယ်မူရာအနေအားဖြင့်လည်းမဟုတ်စိတ်အမူအရာအနေအားဖြင့်လည်းမဟုတ်ဝေဒနာအနေအားဖြင့်လည်းမဟုတ်ဘဲထင်ပေါ်လာတာကို
ဘောတရားဓမ္မလို့ဆိုရတယ် What is the meaning of Akalika? Akaliko, the Dhamma that is able to give quickly without any delay. Some people say that only after death in the future existence, God will save one. One is not able to experience or know this in the present life. One doesn't know yet if one will be saved or not. Saving someone after death is quite an easy task. It is difficult to say what will happen after death. No one is able to say what is wrong or right. The Buddha did not teach in this way. Akaliko, giving results immediately without any delay. If one practices now, one gains the benefits now. အာကာလိကောစကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲအာကာလိကောအချိန်အခါအခွင့်မဆိုင်မဲနဲ့အသင့်လန်ငင်းချက်ချင်းအကျိုးပေးတတ်သောတရားတဲ့တချို့ကနောက်ဘဝကြမှသိပြီးတဲ့နောက်မှဖျားသခင်ကကဲမဲစသည်နဲ့ဒီလိုပြောတယ်အဲ့ဒါမျက်မှောက်တော့မတွေ့နိုင်ဘူးမသိနိုင်ဘူးကဲမန်းမကဲမန်းလည်းမသိသေးဘူးသိပြီးမှကဲမဲဆိုတာတောင်းဝင်တော့တော်တော်တတ်တာတာပါပဲသိပြီးတဲ့နောက်မှဆိုတော့ခတ်သားပေါ့ဘယ်သူမှမှားတယ်မှန်တယ်မပြောနိုင်ဘူးမြတ်စွာဘုရားကဒီလိုမဟုတ်ဘူးအာကာလိကောအချိန်အခါမဆိုင်လိမ့်မယ်အသင့်လငင်းအကျိုးပေးတာတဲ့အခုကျင့်အခုအကျိုးရတယ် In what sense is the Dhamma honored as Akalika? The real benefits gained are if one attains Ariya Mega, the noble path, then one immediately gains Ariya Phala, noble fruition. If one also practices other dhammas now, one gains the benefits now as well. If one practices sila, morality now, one gains the benefits related to morality now. Due to the practice of morality, when morality is pure, one gains cleanliness and purity of mind, as well as joy and happiness. There is nothing blameworthy, and one is being fulfilled with praiseworthy qualities. This is a benefit that one gains. If one practices samadhi concentration, the mind does not scatter and becomes refined at once. And one gains calmness, one gains mental happiness. The more one practices concentration, the more one gains the chance for peace. ဘလို့အဓိပ္ပာယ်နဲ့တရားကိုအာကာလိကလို့ဂုဏ်ပြုထားပါသလဲစင်စစ်အကျိုးရတာကတော့အရိယာမတ်ပြီးရင်
Riya Pua Ju Chinyavare. Deep in the Arile, a Kujin, Kuwe, Juriga Yare. A ku, Tila Ajin, Jin, Tila ne Sade, a Juri ha, a ku Loloze Yavare. Tila Jinjin, a Jambuwi, Tila Sinjere Kama, Signalo, Tan Shin Sinje Jin, Wanya Wanda Pia Jinui Yanire. Kaye we Meshibu, Chimun Buene, Yezone, Dia Juri Yare. Samari a Jin Jinlo Shi, Saydwe, Mabian Lumbene, Sikliga, Takare, they muenide, Nigda Muviare, Say Chanda Mugu Yare. Tamari a Jin, Miamia Jin Lele, Miamia, Tata Win Yali Lebe. If one also practices Vipassana meditation, one will know physical and mental phenomena in their arising and passing away immediately in the present. If one really practices, one really knows it. One knows right now. One knows nature, dukkha, and anatta right now. Furthermore, if one really practices, when the practice is complete, one will come to know Nirvana, where physical and mental aggregates cease. It does not happen in future existences. Therefore, it is a noble Dhamma that can give benefits immediately without any delay. Vipassana Pavana Jingu Jinlo Shin Yodaya Nandayari a Pibia Dre Tide Sura a Kucha Chin Tira. The gay Artolo Shin the gay Tira a Kudira Re Nature Doka a Nadari a Ku Tidore. Now you na Tingara Nyene. Nibanတရားဆိုတာတကယ်အားထုတ်လို့ရှိရင်ပြည့်စုံတဲ့အခါကာလမှာသိသွားတယ်။နောင်ဘဝတွေမဟုတ်ဘူး။ဒါကြောင့်အာကာလိကောအချိန်အခွင့်မဆိုင်လင့်ပဲအသင့်လက်ငင်းချက်ချင်းအကျိုးပေးတတ်သောတရားတော်မြတ်ပါပြီတကား။ How can the quality of Dhamma, Akalika, encourage you practice now? If one practices now, one gains the benefits right now. It is extremely encouraging. The Dhamma that we practice is one that will give results immediately. We can gain results immediately with this Dhamma. It is a Dhamma that leads one to immediately experience and understand physical and mental phenomena, impermanence, and satisfactoriness in non-self. It is a Dhamma that will lead one to attain Nirvana within this current time of practice. If one keeps in mind that I am practicing a Dhamma that will give results immediately, then one's mind will be encouraged and rapture piti can
arise. It is extremely good. Akaliko တရားကုံကစိတ်ကိုဘလို့အားတက်ဖြစ်လာတတ်ပါသလဲအခုကျင့်ပါတဲ့အခုကျင့်လို့ရှိရင်အခုပဲအကျိုးရမယ်တဲ့အားတက်စရာအင်မတန်ကောင်းနေငါတို့ကျင့်တဲ့တရားဟာချက်ချင်းအကျိုးပေးမဲ့တရားချက်ချင်းအကျိုးရတဲ့တရားပဲယုတ်တရားနန္တရားအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတရားတွေကိုချက်ချင်းတွေ့ရသိရတဲ့တရားအခုတရားအားထုတ်နေတဲ့အတွင်းမဲ့မတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရမယ့်တရားချက်ချင်းအကျိုးပေးမဲ့တရားကိုငါအားထုတ်နေတာပဲလို့နှလုံးသွင်းလိုက်လို့ရှိရင်စိတ်အားတက်လာပြီးပီတိတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်အလွန်ကောင်းပါတယ် What is the meaning of Ehipassiko? Ehi means come. Passa means look and see. Ehipassiko means Dhamma, that is worthy of inviting one to come and see. When one gets good food and drinks, whether they are tasty, sweets, or fruits, one can offer them to friends. One asks them, come and have a taste. It is really good. When one gets good nutrition, one is grateful to the person who has encouraged one. Ehipassiko စကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာပါလဲ Ehi လာလော Passa ကြည့်ရှုလဲလော Ehipassiko လာပါကြည့်လဲပါဒီလိုပြောထိုက်တဲ့တရားပါပဲစားကောင်းတောက်ဖွယ်တွေအရသာကောင်းတွေမုတ်ပဲဖြစ်ဖြစ်တည်တည်ပဲဖြစ်ဖြစ်ရလာတဲ့အခါမှာမိတ်ဆွေတွေကိုခေါ်ကြွေးရတယ်လာပါကောင်းလွန်းလို့စားကြည့်စမ်းပါတိုက်တွန်းရတာပေါ့ကောင်းတဲ့အဟာရကိုရရင်တိုက်တွန်းတဲ့သူကိုကျေးဇူးတင်တယ် Why is the Dhamma worthy of invitation? Come and see. If one asks someone to practice the good Dhamma, the person who practices having experienced the excellent flavor of the good Dhamma is grateful. Now, after we have taught meditation practice, the people who have come here to practice meditation are quite grateful. They are grateful to those who teach. They are also grateful to the people who have asked and encouraged. After practicing, some people said that at first they were not interested in the Dhamma. Ask them to do so. If not, they would have failed to experience this Dhamma. Some people say that they are extremely grateful. They are grateful to the people who encouraged them. Ehipassiko, the Dhamma that is worthy of urging one to come and see, because
extremely good. This Dhamma is worthy of inviting one to come and practice in experience for oneself. These are the Dhammas of Mega, Pala, and Nibbana that the Buddha taught. လာပါတရားကိုကျင့်လေစမ်းပါလို့ဖိတ်ခေါ်ထိုက်တာဟာဘာကြောင်းပါလဲကောင်းတဲ့တရားနှလုံးသွင်းဖို့တိုက်တွန်းပေးလို့ရှိရင်နှလုံးသွင်းအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတရားကောင်းအရသာကောင်းတွေ့ရတာကိုတွေ့ရတော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုဘုန်းကြီးများကမ္မထမ်းတရားတွေပြနေမှလာပြီးတရားအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော်တော်ပဲကျေးဇူးတင်ကြပါတယ်ဟောပြောနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်တဆင့်တဆင့်တိုက်တွန်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်တချို့ပုဂ္ဂိုလ်ကအားထုတ်ပြီးတော့ပြောတယ်အစတုန်းကသူ့တရားရဲ့စိတ်မဝင်စားဘူးတဲ့ဘယ်သူတိုက်တွန်းပေးလို့တရားအားထုတ်ရတယ်မဟုတ်လို့ရှိရင်ဒီတရားနဲ့လွဲသွားမလို့တချို့ကကျေးဇူးတင်လွန်းလို့ပြောရှာကြတယ်တိုက်တွန်းပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အေဟိပစ္စိကောလာစမ်းပါလာကြည်စမ်းပါဟုနှိုးဆော်တိုက်တွန်းထိုက်တဲ့တရားပဲကောင်းလွန်းလို့ဒီတရားကျင့်လေစမ်းပါလို့ဖိတ်ခေါ်ထိုက်တယ်ဒါလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့မတ်တရားဖို့တရားနိဗ္ဗာန်တရားနဲ့အကျင့်တရားတွေပါပဲတဲ့ The Buddha's Dhamma is one that is worthy of urging one to come and see, to practice and experience for oneself. It is a Dhamma which, if one practices because of being encouraged to do so, one will be joyful and happy after gaining the benefits. If one keeps in mind that I am practicing this Dhamma, then one's mind will be encouraged. It will be good for the enlightenment factor of rapture, piti, sambojjhanga to arise. မြတ်စွာဘုရားတရားတော်ဟာလာကြည့်စမ်းပါကျင့်ကြည့်စမ်းပါအားထုတ်ကြည့်စမ်းပါလို့တိုက်တွန်းထိုက်တဲ့တရားပဲတိုက်တွန်းလို့အားထုတ်လို့ရှိရင်အကျိုးတရားတွေရပြီးဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ရမယ်တရားတော်ပဲအဲ့ဒီတရားတွေငါအားထုတ်နေရတာပဲလို့နှလုံးသွင်းလိုက်လို့ရှိရင်အားတက်เสียပဲပီတိပါမောက္ခတွေဖြစ်เสียကောင်းတယ်တဲ့ How does faith in the practice arise? It is Ehipassiko, a Dhamma that is worthy of urging and inviting one to come and see, practice and see. When others practice because of being asked to practice and see, if the results do not arise for some time, then it would not be acceptable. It is acceptable only if the benefits arise in a short time or immediately. One would be grateful to the person who encouraged one,
For example, if a person who is sick took a certain medicine because someone else said, try this medicine, and the disease was not cured immediately, then the sick person would not have faith in that medicine, or the person who recommended it. If after taking the medicine, one gained relief and the disease was cured in a day or a night, then one will have faith in the medicine. One would be grateful the person who recommended the medicine and asked one to take it. Satipatthana cင့်မှာယုံကြည်မှုကဘလို့ဖြစ်ပေါ်လာပါသလဲလာကြည့်လေစမ်းပါကျင့်ကြည့်လေစမ်းပါလို့တိုက်တွန်းထိုက်ဖိတ်ခေါ်ထိုက်တဲ့တရားတဲ့ဒီတရားကျင့်ကြည့်စမ်းပါပြောလို့အခြားသူတွေကကျင့်ကြည့်တဲ့အခါအကျိုးကျေးဇူးကတော်တော်နဲ့မပေါ်လာရင်တဲနေရမကြဘူးအကျိုးကျေးဇူးကမကြခင်ချက်ချင်းလက်ငင်းပေါ်လာမှနေရကြတယ်တိုက်တွန်းတဲ့သူကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဥပမာယောဂဖြစ်နေတဲ့လူကိုအခြားလူတစ်ယောက်ကဟောဒီဆေးကိုမိဝဲကြည်စမ်းပါလို့ဆိုတဲ့အတွက်အဲ့ဒီယောဂတွေကမိဝဲကြည့်တဲ့အခါယောဂကရုတ်တရက်မသက်သာဘူးမပြောက်နိုင်ဘူးဆိုရင်ဆေးကိုရောဆေးပေးတဲ့လူကိုရောမယုံမကြည်ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒီဆေးကိုမိဝဲလို့နေချင်းညချင်းသက်သာမှုရပြီးယောဂပြောင်းငိမ့်သွားတယ်ဆိုရင်တော့ဆေးကိုလည်းယုံကြည်တယ်ဆေးပေးတဲ့သူတိုက်တွန်းတဲ့သူကိုလည်းကျေးဇူးတင်တယ် This medicine would be worthy of urging one to try and see. Similarly, the Buddha's Dhamma is also Ehipassiko, a Dhamma that is worthy of urging and inviting one to come and see, practice and see. If one really practices according to the invitation and exhortation, one can experience the benefits of freedom from craving and other mental defilements in the present existence. After experiencing the Dhamma in this way, one will be very grateful to the person who asked one to practice. ဒီလိုဆေးဟာမိဝဲကြည်စမ်းပါလို့တိုက်တွန်းထိုက်တယ်ဒါလိုပဲမြတ်စွာဘုရားတရားတော်ကလည်းအေဟိပစ္စည်းကိုလာကြည်စမ်းပါကျင့်ကြည်စမ်းပါလို့ဖိတ်ခေါ်ထိုက်တိုက်တွန်းထိုက်တဲ့တရားဖြစ်ပါတယ်ဖိတ်ခေါ်တိုက်တွန်းတဲ့အထိုင်တကယ်ကျင့်လို့ရှိရင်မသေးခင်မျက်မှောက်ဘဝမှာပဲကိလေသာတဏှာကင်းတဲ့အကျိုးကိုလက်ငင်းတွေ့နိုင်ပါတယ်ဒီလိုတွေ့ပြီးတိုက်တွန်းတဲ့သူကိုလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်တတ်ပါတယ် How should one practice Vipassana? After sitting down and meditating for a long time, unpleasant feelings such as stiffness and pain, etc. can arise. At this time, one must observe the feelings
that are obvious. If there is stiffness, one must concentrate one's attention on the place where it is stiff. Note and observe it with Satipatthana as stiff. If there is heat, one must note it as heat. If there is pain, one must note it as pain. In addition, if there is itchiness, etc., one must note it as itching, etc., according to its arising. ဝေဒနာနုပဿနာကိုဘယ်လိုကျင့်ရပါသလဲထိုင်ပြီးရှုမှတ်နေတာကြာလာတော့ကိုယ်တည်းကညောင်းတာနာတာအစရှိတဲ့မခံသာတဲ့ခံစားမှုဝေဒနာတွေပေါ်လာတတ်တယ်အဲ့ဒီအခါအဲ့ဒီထင်ရှားပေါ်လာတဲ့ဝေဒနာကိုရှုမှတ်ရတယ်ညောင်းရင်ညောင်းတဲ့နေရာကိုစတိပဋ္ဌာန်ဖြစ်ဖဲတေတေချာချာစူးစိုက်ပြီးတော့ညောင်းနေလို့မှတ်ရတယ်ပူရင်လဲပူတယ်လို့မှတ်ရတယ်နာရင်လဲနာတယ်လို့မှတ်ရတယ်ဒီပြင်ရတာစသည်တွေလဲရတယ်စသည်ဖြစ်သူဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အတိုင်းရှုမှတ်ရတာပါပဲ What saying is very useful when one is practicing Vedananupassana. When observing like this, the stiffness, heat, etc. may become more and more intense. Then the desire to move may arise. However, one should not change postures immediately. After noting this intention as wanting to change, one must forbear these unpleasant feelings and observe them. Forbearing in this way is called Khandi Samvara. The Myanmar saying that if one can forbear, one can realize Nirvana is very useful in relation to the practice of meditation. ဝေဒနာနုပဿနာကိုရှုမှတ်တဲ့အခါဘယ်စကားလုံးကအလွန်အသုံးဝင်ပါသလဲအဲ့ဒီလိုရှုမှတ်နေတော့ညောင်းတာပူတာစသည်တွေကတိုးပြီးတော့လေဖြစ်လာတတ်တယ်အဲ့ဒီတော့ပြုပြင်ခြင်းနဲ့စိတ်ကူးလည်းဖြစ်လာတတ်တယ်ဒါပေမဲ့ရုတ်တရက်မပြုပြင်ရသေးဘူးအဲ့ဒီစိတ်ကိုပြင်ကျင်တယ်လို့ရှုမှတ်ပြီးညောင်းတာစသည်ကိုတာသိခံပြီးရှုမှတ်နေရတယ်အဲ့ဒီလိုသိခံတာကိုခန္တီသံဝရလို့ခေါ်တယ်သိခံရင်နိဗ္ဗာန်ရောက်တယ်ဆိုတဲ့ဗမာစကားပုံဟာဘာဝနာအလုံးနဲ့ဆက်ပြီးအလွန်အသုံးကျပါတယ် How can insight knowledges arise in Nibbana be attained? Only by observing with forbearance. After the arising of concentration, can insight knowledges and path and fruition knowledges arise? And can Nirvana be attained? If one cannot forbear and changes postures frequently, it will be difficult for concentration to arise. If concentration doesn't arise, then
inside knowledges cannot rise. Thus, one cannot attain Nibbana with path impulsion knowledges. Vipassana nyan we phibobi neighbangu below yanai badale. Tikambi shumada samari phibi Vipassana nyan mapu nyan nya phinane. Neighban dole yao nine. Timakambe ne kana Pyubin ne no samari phipo kayin mare. Samari mapiyin Vipassana nyan le maphinai bu. Erido manyan punyan phi Neighbangu le mayao nai bu bo. When can the unpleasant feelings that are difficult to bear vanish? Therefore, by forbearing as much as one can, one must observe the unpleasant feelings when mindfulness, concentration, and knowledge have become strong. These unpleasant feelings that are difficult to bear can vanish as though they have been taken away. There are many people having been abandoned by doctors, saying there is no longer any treatment left. There is only death. Who have recovered even from these serious diseases when they practiced meditation. Therefore, one must forbear as much as possible and observe the unpleasant feelings. Akan kade dukha vedana rega be chain ma pyauk kin twa nain dale. Da jaung tikhan nain themya tikhan bi dukha vedana ko shumat yare. Amat sati samari nyan a shi la de akha ja ro edi akan kade dukha vedana ha yu piet lai dalo le pyauk kin twa dat pare. Tacho puggol de ma sesaya rega pyauk kin aw maku nain do bu. Te bo da shi do de so de ane phit swat lot tha de yoga so ji dwe daw Vipassana shu ne yin pyauk twa bu da dwe taw mya mya shi pare. Da jaung Dukha vedana ko tikhan nain themya tikhan bi shumat ne yare. What should one do when unpleasant feelings become extreme and one can no longer bear them? When unpleasant feelings become extreme and one can no longer bear them, one may change postures. When changing postures, after noting the intention to move, one must observe the bodily movements of changing postures thoroughly and without a break. After observing in this way, one must return to observing the rising and falling of the abdomen. Dukha vedana ko timakhan nain blo lo yam le. Timakhan nain lao aw pian than long a ji yin no pyu bin ya pare. Edi lo pyu bin ne akha le pyu bin jin ne sait ko shumat bi do pyu bin ne ko mu ya re ko le sit sat ma piat lai bi shumat yare. Edi lo
ရှုမှတ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဖောင်းတာပိန်တာကိုပဲပြန်ပြီးရှုမှတ်နေရတယ် When do neutral feelings, ubekha vedana, arise, one must also observe until the mental suffering in anxiety, etc. Mind disappear. Then, if obvious pleasant feelings arise from pleasant physical contact in the body, one must also observe them. One must also observe joy and happiness, pleasant feelings in the mind. When neither good nor bad, neutral feelings arise and are obvious, one must also note them. These neutral feelings, ubekha vedana, rarely arise. They tend to arise only when special knowledge has become mature. One must observe these three kinds of feelings as they arise. The following verse is given: good, bad, neutral feelings. One must note them as they arise. အလေလက်ခံစားမှုဥပိ္ပခဝေဒနာတွေကဘယ်ချိန်မှာဖြစ်ပေါ်လာကြပါသလဲစိတ်ထဲကစိတ်ဆင်းရဲမှုစိတ်ပူပန်မှုစသည်တွေကိုလည်းပျောက်သွားသည့်တိုင်အောင်ရှုမှတ်ရတယ်နောက်ပြီးတော့ကိုယ်တွေကကောင်းတဲ့တွေ့ထိစားမှုကိုလည်းထင်ရှားပေါ်လာရင်ရှုမှတ်ရတယ်စိတ်ထဲကဝမ်းသာရွှင်လန်းမှုဒုက္ခကိုလည်းရှုမှတ်ရတယ်မကောင်းမဆိုးအလေအလတ်ခံစားမှုကိုလည်းထင်ရှားပေါ်တဲ့အခါရှုမှတ်ရတယ်ဒီအလေအလတ်ခံစားမှုဥပိ္ပခဝေဒနာကတော့ထင်ပေါ်ခဲ့ပါတယ်ဉာဏ်အထူးရင့်သန်တဲ့အခါကျမှပေါ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒီဝေဒနာသုံးပါးတွေကပေါ်ရာရှုမှတ်ရတယ်ဆိုတာကိုကောင်းဆိုးလက်ပါဝေဒနာပေါ်တာသိရမည်လို့စောင်းပုဒ်စီထားတယ် Here, good means pleasant feelings, sukha vedana. Bad means dukkha vedana. Neutral means ubekha vedana. These three types of feelings arise one at a time. Therefore, we say that one must observe and know them as they arise. This is enough to understand how to practice mindfulness of feelings, vedana, nupassana. ဒုက္ခပဲမကုဆိုတာဒုက္ခဝေဒနာပဲအလေလက်ဆိုတာဥပိ္ပခဝေဒနာပဲအဲ့ဒီဝေဒနာသုံးပါးကတပါးချင်းသာဖြစ်ပေါ်တယ်ဒါကြောင့်ပေါ်တာကိုရှုမှတ်ပြီးသိရမယ်လို့ဆိုလိုတာပါပဲဝေဒနာနုပဿနာပွားပုံကတော့ဒါလောက်ဆိုရင်နားလည်လောက်ပါပြီယခုဓမ္မာနုပဿနာပွားပုံကိုဟောရမယ် What are Dhamma objects? Whatever objects that arise that are not included in bodily actions, mental activity, or feelings are called Dhamma objects. What are they? They are seeing, hearing, etc. မူရာအနေအားဖြင့်လည်းမဟုတ်စိတ်မူရာအနေအားဖြင့်လည်းမဟုတ်ဝေဒနာအနေအားဖြင့်လည်းမဟုတ်ပဲထင်ပေါ်လာတာကို
ဘောတရားဓမ္မလို့ဆိုရတယ် What is Ayarana Dhammanupassana? When observing the rising and falling, if one sees something, one must note it as seeing. If one hears something, one must note it as hearing. If one smells something, one must note it as smelling. When eating, if one knows the taste, one must note it as tasting. If one touches something, one must note it as touching. If one plants, one must note it as planning. Observing in this way, in coming to know, is in accordance with the statement, Jakongja Bhajanati, Rubeja Bhajanati, etc. That is explained in the exegesis on Ayarana Dhammanupassana. အာယတနာဓမ္မာနုပဿနာကဘာပါလဲဘလို့ဟာလဲဆိုတော့မြင်ကမြကြားကမြစသည်တွေပါပဲဒါကြောင့်ဖောင်းနေပိန်နေလို့ရှုမှတ်နေရင်မြင်ရင်မြင်တယ်လို့မှတ်ကြားရင်ကြားတယ်လို့မှတ်နားရင်နားတယ်လို့မှတ်စားနေရင်အရသာသိရင်သိတယ်လို့မှတ်တွေးထိရင်ထိတယ်လို့မှတ်ကြံရင်ကြံတယ်လို့မှတ်အဲ့ဒီလိုရှုမှတ်ပြီးသိတာဟာစက္ခုံကြပัจจာနာတိရူပေကြပัจจာနာတိစသည်ဖြင့်ပြဆိုထားတဲ့အာယတနာဓမ္မာနုပဿနာအဖွင့်နဲ့အညီပါပဲ What is Nivarana Dhammanupassana? Then, if one wants something, one must note it as wanting. If one likes something, one must note it as liking. This is the method of observing Kamachanda in brief. If Pyambada, anger and aversion arise, one must note them as anger, etc. If Tinamida, laziness arises, one must note it as lazy, etc. If Odaja, restlessness, and Gogoja, remorse arise, one must note them as restlessness and remorse. If one doubts the Buddha and Dhamma, one must note it as doubt. One may even think that this doubt is reflective knowledge. နိဝရဏဓမ္မာနုပဿနာကဘာပါလဲနောက်ပြီးတော့လိုချင်ရင်လိုချင်တယ်လို့မှတ်နှစ်သက်ရင်နှစ်သက်တယ်လို့မှတ်ဒါကကာမိခြန္ဒရှုမှတ်ပုံအကျဉ်းချုပ်ပဲစိတ်ပြတ်စိတ်ဆိုးတဲ့ပြစ်မှားတဲ့ဗျာပါဒဖြစ်ရင်စိတ်ပြတ်တယ်စသည်ဖြစ်မှတ်ပြင်းကြီးတဲ့ထိနာမိတ်တာဖြစ်ရင်လေပြင်းတယ်စသည်ဖြစ်မှတ်စိတ်ပြန့်လွင့်တဲ့ဥဒ္ဒကြစိတ်ပူပန်တဲ့ကုတ်ကုတ်ကြဖြစ်ရင်ပြန့်လွင့်တယ်ပူပန်တယ်လို့မှတ်ဖျားတရားနဲ့ဆက်ပြီးယုံမှားရင်ယုံမှားတယ်လို့မှတ်အဲ့ဒီတော့ယုံမှားကိုတော့စူးစမ်းဆင်ခြင်တဲ့ဉာဏ်လို့လည်းထင်နေတတ်တယ်
Therefore, when observing rising and falling, etc., if one reflects regarding the way of practice, one must note it as reflecting. Observing in this way is in accordance with the statement Santang wa ajadang kamachandang ati me ajadang kamachandoti pajanati, etc. That is explained in the exegesis Jesus Onyorana Dhammanupassana. ဒါကြောင့်ဖောင်းတဲ့အပိန်နဲ့စသည်ဖြင့်ရှုမှတ်နေရင်တရားနိလန်းနဲ့ဆက်ပြီးဆင်ခြင်ရင်ဆင်ခြင်တယ်လို့မှတ်အဲ့ဒီလိုမှတ်တာတွေဟာစန္ဒံဝါအကြတံကာမိချန္တံအဋ္ဌိမေအကြတံကာမိချန္တောတိပကြနာတိစသည်ဖြင့်ပြဆိုထားတဲ့နိဝရဏဓမ္မာနု What should one observe when practicing Satipatthana? When observing the rising and falling, if dhammas such as seeing, hearing, etc., wanting and liking, etc., arise, one must observe these dhammas that arise and know them. The verse is given, one must know the dhammas that arise conspicuously or obviously. စတိပဋ္ဌာန်၄ပါးကိုကျင့်တဲ့အခါဘယ်လိုရှုမှတ်ရပါသလဲဖောင်းနေပိန်နေစသည်ဖြင့်ရှုမှတ်နေရင်မြင်မှုဘယ်လိုကြားမှုစသည်လိုချင်နှစ်သက်မှုစသည်သဘောတရားများထင်ပေါ်လာရင်အဲ့ဒီထင်ပေါ်လာတဲ့သဘောတရားကိုရှုမှတ်ပြီးသိရမယ်အဲ့ဒါကိုသဘောတရားထင်ပေါ်ညာအိုင်းချသိရမည်လို့တောင်းစီထားတယ် Thus, there are no longer any phenomena that are not known. One will know all the Dhamma that arise in the body. Discussed just now completes all the Dhamma to be known. This means observe body actions every time they arise. Observe mental activity every time it arises. Observe feelings every time they arise. Observe Dhamma objects every time they arise. This is the entire method of developing the 4 Satipatthanas. These are all the things that yogis know after noting and observing. အဲ့ဒီတော့မသိစရာဘာမှမရှိတော့ဘူးကိုယ်ထဲမှာပေါ်လာသမျှအကုန်လုံးသိရမှာကြီးပဲယခုပြောလာခဲ့တာဟာအဲ့ဒီမသိစရာတွေအကုန်စုံလင်သွားပါပြီကိုယ်မူရာတွေကိုဖြစ်တိုင်းမှတ်ပါစိတ်အမူအရာတွေကိုဖြစ်တိုင်းမှတ်ပါဝေဒနာတွေကိုဖြစ်တိုင်းမှတ်ပါသဘောတရားတွေပေါ်တိုင်းမှတ်ပါတဲ့အဲ့ဒါဟာစတိပဋ္ဌာန်၄ပါးပွားများပုံအကုန်ပါပဲဘုန်းကြီးတို့ဤတပည့်ယောဂီတွေရှုမှတ်ပြီးသိနေတာဟာအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပါပဲ
Some people think and criticize that one must only observe two things, the rising and falling of the abdomen. This is not correct. With the rising and falling as a basis, one must observe all phenomena that arise. When one reaches insight knowledge of dissolution, Vanganyana, we give also the instruction for one to observe, spreading the intention to whatever phenomena that arise, bodily and mental activities, feelings, Dhamma objects as they arise, without observing any object as a basis. တချို့ကဖောင်းနာပိန်နာလေးနှစ်ခုကိုသာမှတ်နေတယ်လို့ထင်မှတ်ပြောဆိုကဲ့ရဲ့နေကြတယ်။အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ပါဘူး။ဖောင်းနာပိန်နာကိုအရင်ခံထားပြီးပေါ်လာသမျှကိုအကုန်လုံးရှုမှတ်ရတာကြီးပါပဲ။ဘင်္ဂဉာဏ်စသည်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ဘယ်ဟာကိုမှအရင်ခံမထားပဲပေါ်လာသမျှကိုယ်စိတ်အမူအရာဝေဒနာသဘောတရားဟူသမျှကိုထင်ပေါ်စဉ်အတိုင်းဖြန့်ပြီးအကုန်လုံးကိုရှုမှတ်ဖို့ရလဲညွှန်ကြားရပါတယ် I am going to finish the Dhamma talk here, and before we close the Dhamma talk, let us recite again the three valuable aphorisms from Mahāsi Sayadaw. ဒီနေရာမှာတရားကိုအဆုံးသတ်ပါတော့မယ်တရားအဆုံးမသတ်ခင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့တန်ဖိုးရှိတဲ့စကားသုံးခုကိုထပ်ပြီးရွတ်ဆိုကြပါစို့ Number 1, practice Satipatthana Vipassana Meditation now. If one practices now, one gains the benefits right now. အခုသတိပဋ္ဌာန်ဝိပဿနာကမ္မထံကိုကျင့်ပါတဲ့အခုကျင့်လို့ရှိရင်အခုပဲအကျိုးရမယ်တဲ့ Number 2, there are many people having been abandoned by doctors saying there is no longer any treatment left. There is only death. Who have recovered even from these serious diseases when they practice meditation. တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆေးဆရာတွေကယောဂပျောက်ကင်းအောင်မကုနိုင်တော့ဘူးသေဖို့သာရှိတော့တယ်ဆိုတဲ့အနေဖြင့်စွန့်လွတ်ထားတဲ့ယောဂဆိုးကြီးတွေတောင်ဝိပဿနာရှုနေရင်ပျောက်သွားဘူးတာတွေတော်တော်များများရှိပါတယ် Number 3, whatever objects that arise that are not included in bodily actions, mental activity, or feelings are called Dhamma objects. ကိုယ်မူရာနေရာဖြစ်လည်းမဟုတ်စိတ်မူရာနေရာဖြစ်လည်းမဟုတ်ဝေဒနာနေရာဖြစ်လည်းမဟုတ်ဖဲထင်ပေါ်လာသမျှကိုသဘောတရားဓမ္မလို့ဆိုရတယ် May all of you be well, happy, free from
all diseases and all sufferings and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. Before we close the Dhammatalk, by our merits that we accumulated today, having the sila and then listening to the Dhammatalk, let us share our merits to all beings. We decided together. Idame punya asawakaya wa hodu idame punya nibbanasa pajayo hodu imano punya bagan sabasadana Sabe sada sukita bawandu